Күндү аҕа саастаах дьоннорбут, эһигини бу тустаах күнүнэн истиҥ эҕэрдэ тиэрдэбит Ботуобуйа нэһилиэгин администрациятын аатыттан. Биһиги нэһилиэккэ 105 пенсионер баар уонна сэрии ветеранын огдообото, сэрии тулаайахтара, үлэ ветераннара бааллар. Бу биһиги саамай убаастыыр, холобур гынар дьоммут буолаллар. Биһиги ыччаппытыгар үүнэр көлүөнэҕэ маннык үлэлээн биһиги бөһүөлэкпитин сайыннаран бу олорор таһымҥа тиэрдэн уонна урукку кытаанах уустук дьылларга элбэх суоҕу көрсөн элбэх күчүмэҕэйдэргэ хаптаран улааппыт, үлэлээбит, ситиһиилээхтик үлэлээбит уонна билигин бэйэлэрин сынньалаҥнарыгар олорор дьоммут. Эһиэхэ биһиги бастатан туран махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Эһиги үтүө үлэҕитинэн Эһиги дойдугутун дойдугутугар үгүс туһаны аҕалбыккытынан уонна баҕарыахпыт этэ эһиги биһиги кэккэбитигэр өссө да өр сылдьаҥҥыт биһиэхэ сүбэ-ама, үтүө холобур буолан оҕолорго, эдэр ыччаттарга биһиги олохтоох нэһилиэкпит таас үрэхпит хайдах урут кэмнэргэ үлэлээн-хамсаан кэлбитэй, ханнык биһиэхэ кырдьаҕастар олоро сылдьыбыттарай, туох тугунан дьарыктаммыттарай диэҥҥэ холобур биһиэхэ үгүс ахтылҕаннаргытын тиэрдиэххитин баҕарабыт уонна биһиги кэккэбитигэр өссө даҕаны өр сылларга олорон биһиэхэ биһиэхэ сүбэ-ама буолан сылдьаргытыгар билиҥҥи кэм күчүмэҕэй уустук кэмҥэ эбэһээт доруобуйаны баҕарабыт. Эһиги бары этэҥҥэ сылдьаҥҥыт, үтүө доруобуйалаах буолаҥҥыт биһиэхэ, биһиги кэккэбитигэр уһун сылларга, уһун дьылларга уонна үөрүүлээх, үчүгэй олоххо олоруоххутун баҕарабыт. Убаастабыллаах нэһилиэк аҕам саастаах дьонноро, бэтэрээннэр. Олох-дьаһах хаһаайыстыбатын киинин аатыттан эһигини аҕам саастаах дьоннору, бэтэрээннэри алтынньы маҥнайгы күнүнэн, кырдьаҕастар күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Убаастабыллаах аҕа саастаах дьоннорбут, ытык-мааны кырдьаҕастарбыт, сүбэһит-амаһыт бэтэрээннэрбит, эһиги олорон, үлэлээн ааспыт кэмнэргит умнуллубат. Муударай тылларгыт билигин даҕаны алҕыы тураллар. Баҕарабыт эһиэхэ ыстаал курдук доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу, ситиһиини. Убаастыы саныыры, ытык-мааны аҕам саастаах дьоннорбут. Сылын аайы ыытыллар алтынньы бастакы күнүгэр аҕам саастаах дьоммут күннэрин бэлиэтиир ытык иэспит уонна кинилэри ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһи дьоллоох олохпут түстүүр дьоһун дьоммут, олоҕу муударай көрүүлэринэн, үөрэтэр-такайар сүбэлэринэн эдэр кэнэҕэски ыччакка күүс-көмө, холобур буола турдуннар. Ытык дьоммутугар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, сиэннэргит, оҕолоргут ситиһиилэринэн тулаҕыт барыта сырдаатын уонна уһун үйэлэнин. Уважаемые пожилые жители села, от всей души поздравляем вас с этим прекрасным праздником. Октябрь месяц начинает почета, уважение день. Всех пожилых мы поздравляем, желаем много светлых дней. Пусть уважают вашу старость и мудрость святую в года. Пусть будней трудовых усталость не тяготит вас никогда. Здоровья вам, благополучия, спокойных, мирных, светлых дней, родных и близких самых лучших, соседей добрых и друзей. С уважением, ваш социальный работник. Аҕам саастаах дьон күннэринэн Кэнчээри оҕо уһуйаанын коллективын аатыттан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бу дьалхааннаах үйэбитигэр ыарахаттары этэҥҥэ көрсөн, ыарыыны-кырдьыыны билиммэккэ өссө да уһуннук үөрэ-көтө, оҕолоргут, сиэннэргит үөрүүлэригэр бигэнэн доруобайдык, дьоллоохтук олоруҥ.